Introduction tei lu ge, tu mi sang na tu ka ba lei, mi zu pa ram ba na anui ta tei ze, sa mei sa mei zi mak lei. Lesu, ram ka kai ze bam ga aize, ka hegi ga lia gu mak ze, nangnui anui gu ta tei ge, kelum si ai ga de nei ziegene, ram ai la leu lei, anui tew si de lei ze, anui ki let ka mak la leu lei ge ze be, ram de si da, mak kane kelum zu anui gu ministry hangge, kelum ai si bam nau ze du, ram ai da. Zai, aipau church ge, wang ai lu ge, ndakum aige anui gu vice president ne rang ai lum ze, aipau su ge lu kat, wang ze raki keu ai, chipau mai anui ZBA Youth Department gu annual meeting mai, wang ze raki keu sa mai da, namai pa kasum mai wang lu ge, aige pebam kai ra ka'nchi ge sa ze hang, ngau lu da, aige anui gu local pastor lei ze, mak kane, anui gu leader ramme, tew gu lume, tew lu guime, ikie ge la mi lei, lei du, anui youth me gu program, youth pulpit exchange sang bam ziegene, tew heli ra, heleu tew zai zu, leader tew zai zu, mâ leine, kalibe gu, ground chang ze bam ziegene hang du, i sa kai la leu lei, mak kane local bamme, kiangna chingme, anui gu leader me lei ze, ka ta leu, ka ta leu lak lei kacheube, mi numai ziegene, mi lung di sa, sak chu ze bam lei kacheube rang ai da. Aige de pi ge anui gu pastor, aige anui su ge tau bambe pa, misui tew pe ge leader tew la leu, kudan chi kum mei, na kum mei pe gu jubilee tew ze. Pe gu program du ngau da, wangchang ma le zu pe gu program. Anui rakiangna hangge pei keu le, mak kane anui gu pastor hangge pei keu, mina ngau de lei. Pa tâtew mi ze tew ze bambe, rakiangna kie de lei, kacheube, misui ibe la mi lei, ziegene nai ramme, kelakuipeume zai du, hengame zai du, youthme zai du, anui pau kargame, rakiangna de lei kacheube, ntai ge ning tau ge bam ziegene, aizu ru, rang ai da. Zai, nabe ge, na ge, mi mâ chî ma lei, aige anui kam ramme, tuiame kampeu, le luang gu song leader pe le lam mi da, aige pe na zi mak lei pe zi ne, ku gu lei, anui Mizoram te mai le anui gu san te da, aige pau ti ta la, anui, phone gene kat ne kat zu lei lam bam da. Ze mi heli, zai chika de lei, mi chui makbe, mak kane mi mâ chî makbe. Mâ chîme ne rang de gane, a gum ge sak chube ze mâ chî mak lei sa su, mâ nang tew chî makbe sa su lau, rasam sa sak chu ra ga, rasam sa kap lau de lei, zu mi chui mak du rang ya da, haimena ne kelum ne pei ra de lei, mi mâ chî mak ziegene haimena, kedam lu sang ze, bia lu sang ra hangge, rai ge rang lei. Rasam message tew za sa chî mak ziegene, mâ gum sa lak lei, lesu namai, anui rei rei ge pat ze bambe, anui zat zat ka ra hangge point medai mi ge mi rang nei lei. Anui rei rei. Naka naka pat ze bambe, anui keume, lui buame. Kelakuipeu zu dei kau wang kam di da, lesu, lui buame, anui keume, ningching chi ge ra, naka pat ze bambe, kesang ze, kesang ze anui exercise ze bambe, anui peting de hi, nzat zie, rangge ze ne i ne, collect tew ba ga sam point medai mi ne rang nei lei. Mâ chîme ne rau diabe, mâ chîme ne nzatbe, samkie ramme lei i terui ze kakeu du, haimena pa ri ma, ning desie ze, aigene ning wangchang mak kai, anui ki ge tat ze ning desie ra hangge gene, o, kesang ze le heu, ze ning desie ra hangge, ra nei lei. Today's reality, number one ge, lots of big houses, but small families. Acheu lei, heki ya ne anui, kere, mi ki ya saragabe building tew lei, lesu kelak teibe ge, mina hangke hangna run bambe. Chi kau wang lau na anui naka tei kerei lungbe, hena tew kanggabe, hena hangke runne lung ra gu lei, hangna runne lung ra gu lei, naka tei kerei Christian le, tew ti ziegene, anui lui buame, mak kane anui Christian ringting ga, ai dau mi dau mak lei. Anui runne ning da ra da, there is more education but less common sense lei. Mâ chi kau education, mâ chi kau ki sang lei. Lesu, deikau common sense na chi kau wang ge, heru tat zai chi makbe, me di chu makbe, me, anui tai ge tat la mi lei, kacheube, nang tai ge, tai ge, dei tau mi, dei tau mak lei. Chi ra hangge tew ge, highly advanced medicine, but poor health, ze lei. Medicine reheu ki hube mak kane, reheu lei ze tew pei ke sang, kazet, kazet, kazet tew ta la mi lei, leu lia, anui pum siabi, siabi, anui gu, anui pum ane siabi ze la mi lei, ze lei. Mak kane, anui hekeu lei ze dei tau la mi lei naka, hekeu run ta de nai mi lei, yu kahangga plan tew la lei, scientistme. Leu lia, anui kiningme zu anui chi mak lei, kedeiperei lung kethak, ziemmena gu, nsa di tewme rang kabe. Highly income, but less peace of mind. Kane less of helping hand ze lei. Anui income a hi a, nakang a wang kie sang lei, leu zu, anui sui nta kelakbe. Sarangkame kie leu zu anui sui nta kelakbe, naka deiperei tat ze bambe. Mak kane kene ke zu ma nei ta dibe, aize du anui deiperei tat lam lei. Ze lei, high IQ, but less emotion. Zaine, high IQ bane, anui taige ningchingme gu, ngkau mei, ningchingme samsa mak kane ningchingme gu, quotation, ki kesang ze, ai heu ra lei, seu ra lei, seu ra lamui lei leu zu, anui chipau gu ningchingme gu ze, anui taige tei exercise tew makbe. Chize tew makbe, seu ra lei, chi leu zu tew makbe, anui deiperei na ka lamui lei. Anui youthme, keune chi ra i lei. Good knowledge, but less wisdom, ze lei. Tesi ningching a chi kesang leu su, chipau tesi ningching du ze anui tei lung ai chi makbe. Pahang runne chi dibe tei lung ai makbe. Aize du lamui lei, costly watch, a gori gume, phone gume, anui ngka kemi gume tei sang ze, tei lamui lei, leu su, pe hi ge tat makbe. Tesi tei ta dibe, nang ne i ne tew nei neibe, tew tat tibe zu, tew tat tibe, anui deiperei lamui lei, ze lei, number of affairs, mi nraipui, mi nraipeu lei, hangkereu lei, hangseruk sena lei, kai lamui lei, leu lei, anui lungsing ne mbia kai mak kai. Kele anui ne, a gu boyfriend medai lei, mi lei, du dui a, kasang sing ne kan mbia kai mak du, deiperei tat lamui lei, ze lei. Zene, lot of friends of Facebook. Facebook anui kangme, chang chang lamui lei. Leu su, but no friend in real life. Anui ringting kesang sing wangge, na mi kang ngua sang sing, ngua si sing, mak kane, mi lung chi sing mak kang lei ga. Ze deiperei tat lamui lei, ze lei. Zai, ziemmena kekie ge, anui ziemmena lungkeu lamui lei. Leu lia, ziemmena lui lungbe anui ziemmena ne lung ta kang de lei, ze lei. Mak kane mina lui lungbe lung ta dibe, sakeu zaine, kauring kaurui gume hangleu tewbe, mak kane dekau dekau, ziemmena lui lungbe lung ta dibe, anui naka anui deiperei ge pat lamui lei, ze lei. Zai, naka, kang set ge, nkeu dai ze, Dai kedeiperei ge, anui pei gane aipau tew na iu lei, aipau tat na iu lei, aipau samkie sa na iu lei, acheube anui ning chi lei. Leu lia, anui lung, anui pum gene, kedeiperei naka tew mei ta de lei, ze lei. Anui lei chi le da, i lei su mak lei, hangkia hangkia lei su mak lei. Ibe chize, tew mei ta dibe kedeiperei naka wang mi de lei. Acheube, mâ kechî gene ra wa dia lamui lei, ne nang deitau mei, deitau mak mei, a runne, nang runne, sa di tew ra hangge i lei. Zaine, mekan tat ze bamme, pat ze bamme. Azang chai de lei, azang gari accident tew lei, chipau chui ge accident tew lei, hegane anui social media ge, tat seu kesang, minute 1 lei chang ma, minute 10 lei chang mak ka, waiting. Leu lia, azang mâ ki tew lu lei gane, sa lami, tew lami, kene ke chu ku ketu lakbe. Siabe gene interest ka lu, ibe ge interest sam de lei. Acheu zu, rang bam lamui lei. Mak kane, anui ziemmena ne, kedeiperei pollution, kedeiperei zu tew katne lei, factories gume, mak kane, pe ku ki kibe, anui ne kedeiperei tew katne lei, anui gu kauring kaurui, anui gu hingbang gane, anui zu tew katne mak lei. Mak kane, anui ne, kedeiperei zu tew katne, pansui lei, anui ziemmena zu, ziemmena, kauring kaurui mak kane, anui gu environment anui zu tew sia mak lei. Acheu du rang da. Zaine, mi hangsame, puipeu ane, penui name tai gene, ketobe ngau ma, ngau ma, mak kane, respect hepu tewbe ngau ma, ngau ma ze, zai di chang ne, a pui bam ru, a peu bam ru, a gum lei nui, cheube pa zai di chang ne, a puipeu rasam sa de, anui name tai ge, mak ka, dei tei tei lam lei, lei. Mak kane, anui youthme du ze, couples before February, anui Facebook lei, a na ngau la leu lei da. Valentine's Day wang mak kesu ga before 14 February gane, a hang leu kia ze, kia ze, kia ze, kia ze. Leu lei Children Day, 14 November, chi wang dai gene, Ticket chu hung ta di le, anui Facebook ge mi ngai na mak kam lei. Chize nang tai ge ta dei tau mei dei tau mak lei. Nang 14 February ge nang nâu, nang rai pui zu hung ra, nang ringting ta hung ra, nang Christian ringting, mane nang Christian na rui tuan mane, sa kai ra hung lei, kacheu zu. Mai tew da, zai, naka tat ze bambe, YouTubers are more successful than the university graduates lei. University gu student zu na ne, naka YouTubers, YouTube tei ram ne success tew de lei, de lei. Rangkâng zu hingge da, pe gu YouTube gene dai ki me rangkâng hi da. University BA lui lu, MA lui lu ma ne, mâ tew a ba, pe ki ge, pui peu tai ge bam du, anui ki ki ge rei rei lam lei. Ziegene anui, mâ nting chi ram ziegene, rang gu lei YouTube le tei su lau ma, le su lau ma, tew su lau ma le tew lu su anui ting hangge. Chi da, zai, keu le anui pe ching keu ra. Anui pui ane, anui peu ane, anui name, mina hangmedai, hangmengeu, even na hangkereu zu lei, nang pui nang peu na nang chu ngkeu ze, ngkeu ra hangkeu heleu kam mai mi lei. Leuse du, nang pui mei, nang peu mei, hangkat hangna zu, anui name, name anui, mina hangkereu bam lu a, nang pui nang peu sui ge le tew chang chi ta dibe. Nang pui pe sui i a le tew chang chi lakbe, pe na ma ne, mina hangkereu bam, mina hangmengeu bam, leuse pau hangmengeu ze, pe pui kat, pe na kat chu lei ze, pe pui kat, pe peu kat chu lei, anui pie ta dibe. Aize lei, lei, kai lam mi lei, ze lei. Naka anui da lei, lei tau kam lam mi lei. Mina hangkereu lung lei, mei ta kam da, mina blok lak sam ta kam da, pe pui na pe zu rei a kau ga, penui mat pe ga, penui mak pe ge, lung da lei rei, wang lam mi lei. Ziegene anui Christian ma ne, youth ma ne, Christian gu youth ma ne, ai tew mak ka i gu lau, ze du, point rang da. Zai, naka kedei berei tat ze bambe, anui nchuak kesangbe kedei berei ge ngga lamui lei, digital world, makane computer age, nziu hang dai ka digital world, nchuak kesangbe bambe kedei berei ge, nang deikau tew mau lau kacheube nang runne, ziemmena pheu ga lei, kacheube ka. Nang runne i apau chui ge mau runne, i apau chui sui de me kacheu pheu makbe. Miramme runki runne guibe, miramme mau runne pheube. Naka anui ZBA lung lei suma, anui gu rakiangna lei suma, anui kelak lei su ta lei. Miramme maube chu runne pik tewbe, miramme mau chu runne kuibe ka tebe. Nang i deikau maube ya chi makbe. Anui atai run ta lei dei pere aize tat ze bamme, mak chi ne nset tatbe. Ai lam lei ziegene, anui nting chi ze, miramme run ki kui ma ra, miramme tew aibe, ibe ge, ibe support tew ge. Miramme ne siabe tew ze zu, au, aize siabe lau cheube neu mak ka, nang siabe sau lu ze anui, ibe tew lu ke lei, kacheube aize, kelubi ze, rang ai da. Aize raibe set da zai pa kena ge, rasam lei, kethei lu mak me da, theologian lu mak ka, lesu aige, anui gu leaderme ne, anui gu youth deacon ne du, hangge bi ibe pei gai, ze anui church mai, Naramteni church ye, sap ra hangge ibe pei ze bam ziegene, rai ge, nang pa rang ni gu mak tu bei ra, anui kedui ne, rasam ki kecheîne, thank you lei, mati, sa mak gu, a lungki ge ning ai mak kane, i ne ning ze, kua da ma i lei ro kak lei i ze, kelu lei su mak lei, youth service ne sa ge, kelu lei ga, ai ge, ka pang, pang pang ge, i a ning chi ga lu sa, ya kan ki ma pa ring ba chi ta di. Lei ga ta ge ta ti ti bam lei, ziegene, ai mena, kelu bi lei lei, ting bi zeng ki ga de lei, ta dui sa ro concentrate tew ro kacheu du, rang sia da. I ne cheîne point kechum rang dau lei, rasam ki kecheîne tei nda aize, rang lei mena, anui Christianme ringting ge, ngai dau lakbe, makane anui Christianme ringting ge tew ra kanangbe, na zaine, nai ram church hangge anui gu, ra gu assignment gene pei gebe sam bam lei a, a gu message ge, a gu note ge cheîne lei tau de la lei John gu ge, rasam ki ge cheîne lei tau, last point ge lei tau la, mi si na ne ke ta da ga. Anui ringting ge tew mak du lakbe, makane anui Christianme ringting, Christian tewbe bamme ringting ge tew rabe tau kanang mei. Number one ge anui ringting, nang ringting, a ringting ze, ndai gene wang lau, kacheube anui railam ge chi a rangge. Nang gu lei, number one ge life, nang keringbe, i keringbe ze, ndaikau gene wang lau, makane ndaikau gene pat lau, makane nang keringbe ze sau ne nzuak lau, sau ne kateleu lau, kacheu ze anui, chî mi ge rangge, rang ne lei, anui ringting ane, nang keringbe zane, Hera dagene wang lei. Anui sai bambe, chize bambe, apau sam ki lei. Nang chize, i a ringting a Hera dane wang lei. Kacheube nang chi lei, nang ngau lei, mâ kane nang hegi lu tau lu lei. Lesu, lung ai dege, tat kai dege, deiperei ge lung ai ge, a ringting Hera dane wang lei be kacheube ngai zing, anui taige pat ti dibe lam mi lei. Ze pe hinsangne, o, a ringting gene Hera dane wang de lau, kacheube anui chi ra hangge. Pe hinsangne i ring ze bam ze Hera dane wang lei kacheube anui tau ai bam ra hangge. Rang ga, zai, nang i betun mak ring rabe, nang namai kedeiperei ringbe ringting ge ta, betun mak ring rabe ringting pei zane, pe na Jisu Khrista ziegene, pe na Jisu Khrista dagene, nang ring betun mak ra hangge, pei ge lei, ze lei. Nang chu ndamai ze nang deiperei lungkeu bam ta leu lei, nang Hera Jisu Khrista du Herapeu lei ze, lu tau ma na, nang sai mai ge, betun makbe pe ga lai de lei. Lesu namai nang i ane, Christianme tew ze, Jisu Khrista dagene wangkeube piakeune, hei lei tau lu ziegene. Loi mai du betun makbe ringting lung. Tau rabe ringting, lung tau lei, ze lei. Zai chize lung tau rabe ringting de gume hangtew ra lau na, number one, pa kenabe keu dezaine, anui ringting ge de kau railangbe, anui chi ra kanang lau zai na, keneibe, anui tai bam ra kanang lei. Sau zu nei ra lau na, anui pastor pe zu nei ra ma, anui gu DC zu, anui gu kedime zu, anui gu MLA zu, nei ra ma, nnum ra ma lei. Zu anui Christianme ne nnum ra ma ne, Hera dage, pe na Jisu Khrista dage anui kenei ra lei. Anui ringting keneibe ga ringting ane meaningless, pege ga lei, makna hopeless, pa gui rabe gu, pa gui ra ga gu ringting de lei. Anui Christianme ringting cheu ze, keneibe nang tai a da ga lei na, meaningless makna hopeless, mâ pege gabe, hai tu di benai sambe gu ringting de lei, kacheube anui chi hangge de lei. Rasam ki ge, John 3 gu 14, 15 ge. 14, John 3 gu 14, 15 ki ra da. Zai hênamkang ge Mosabe ne heneu teiketua chu ze dagaigum ze, ziemmena na je du teichu ze dagai himchang gu lei. 15, chidezai mimi ge pa ge nungkamime leine ring le ra hangge zeu, acheu bei de lei. Nuka anui gu leu ge le last stanza ge leu ge lei. Pe na Jisu Khrista zu kanume leine ne, heneu tui tat tibe Old Testament ge heneu tui teiketua sui ze, pime leine ring lei, chipau gum ze namai anui chu, pe Jisu Khrista zu cross ge teichu zai ze, chipau cross ge teichube peu zu kanume leine ne, petun mak ze ring lei, chibe rasam ki ne anui proof ngau de lei. Chi proof ngaube ze, anui keneibe ga lei ze na, chize nnum ching ngam lak lei. Chigene nang i Christianme kat chang ze, anui Rapeu Jisu Khrista dage, anui keneibe kai tip kai lu ze, samtip ze bam ra hangge, tew ge lei, kacheube. Aina zu hingge de lei. Zai ne keneibe gene anui keringbe ngau lei, kacheube. Rasam ki ge John 6 gu 47 ge du anui pie ne ngau lei. Kelingsing, kelingsing ze ningnui je I rang lei, nnumkamibe kau â pe dage keringbe petun makbe bam lei. Nnum mi mâ nang da keringbe ga lei. Ga lei, benai sam lei. Nnumkamibe kau ne keringbe petun makbe pe dage bam lei. Kacheu lei. Zai Kenu ramme John 3:36 ge lei, pe na ge nnumkamibe kau â keringbe petun makbe pe dage bam lei. Chi pe na kuâ pheu makbe kau â keringbe ngau ra mak lei, kane Hera lumbum pe peireige bam lei. Anui Christianme kat tew ze, Hera gu, Hera dage nnum mâ, Hera kuâ pheu mak lei na, nang ringbe, I ringbe ze, pe ki gabe, Hera lumbum ngaube ringting sang lei, kacheu lei. Ziegene, anui ringting ge, nang runne nang chu nggia, nang ringting zu nggia chu zaine, nang ringting ne anui pum zu nggia chu lei, kacheu lei. Ziegene anui ringting zu o, a pum ze, makane, a ringting ze, makane, a pum zu ze I tew sa du la ga, Hera gu ziemmena da, Hera, a ringting ane Hera gu lei kacheube, nang runne a pum ma dezaine, nang ringting nang gu, keringting ge ze nang chu, nggia li wang dai lei kacheu lei. Ziegene anui ringting zu hung chi ze hung ge lei, nang ringting zu miram ne nggia chi la lei. Nang ringting, a ringting, kerun, kerun a keringting zu nggia ze. Anui ringting, anui runne teleu ge lei, kacheube. Railang poina da, pakenabe ge, liberty in Christ. Khrista dage lungzeu ne tewbe ringting ze lei. Anui Khrista dage lungzeu ne tew ze bam rabe ze, de gu ma tâtew ra lau ze na. Pehî ’nsangne, always we have to connect. Pehî ’nsangne Khrista dage anui connect tew bam ra lei. Chize connect tew ra bam rabe ze, de kau ne wang ra lau na. Pray without ceasing, anui rasam ki kia dai ka mak lei. Pehî ’nsangne anui kellum bam ra lei kacheu lei. Nang mik seu mui lu za kellum bero bam lau gu, eu kau zu mak lei. Jesu nang lum ki ge, nang lum mi ge. Rapeu zu, tâ yibe tew nang suibe sui bam zai, Hera dage ngieu ra. Nang suisiabe sui bam zai, Hera zu ning tau ai ze bam ra. Aize, pehî ’nsangne Hera taige connect tew bambe, connect, Hera nangnai kakge ’ntun mak ze, kakellum mi ge nangnai kakge ’ntun mak ze bam ze nane. Nang lungzeu ne tew ringting, hereu leu su nang lungzeu. Temibe dau zang sui tew tew, hereu leu su Hera gu program de lei, hereu leu su, aiza Hera ne hangge pege bam lei kacheu nang ning de lei. Hera taige connect tew mak, nang Hera nai nangnai kakge deu, connect tew mak kedeu di lei ze na, nang suisiabe mai, nang tew nei tew wangchang lakbe, nang kaningbe tew chang lak mai ge, Hera ne chu hung mak lei, miramme, pethâu makbe, mak kane miramme a gum gum tew lei, miramme zu heu lu achu a hung mak lei. Chipau sam kie ze, mak kane chipau lungning ze nang ba de lei. Ziegene anui pehî ’nsangne Hera taige connect bam bam di na o. Hera ne hangge mai wangchang la bam ze pege bam na leu de lei, kacheube nang taige ning de lei. Ziegene, siabe wang mai ze Hera zu ning tau du, kibe wang mai ze Hera ning tau du lei. Nang taige, ’ndeu ga ’ndakbe, mak kane nang lung kahereube, kedui ki hiambe, anui ringting ge kedei kerei ge lung dage wang sing gu lei. Nang ki ge kechai kedeu du pa gu, mak kane, hereu ga name Hera tew nui mai ling keu lei. Mak kane, nang name exam pass tew lu ze nang sui sang mai lei dau gu, mak kane nang ki dei kau. Nang ki ne lu a kaningbe lu nei a, lu kau la bamme lu kau mai nang sui sang mai lei bam lei. Anui a, anui kedei kerei, anui meka lung ze bam ba ne. Anui sui i mai ne na Rapeu su tuâ lei, heu gu lei. Anui sui sia mai na ha zu mai zing di. Tewneu kahereume Rapeu gau, heu sa. Anui Christian ramme, anui kedei kerei ge lungbe tak ze, anui hang i a degane, anui ne tewsi a tew lu gum, mi hangkatpeu ne bang ge, ngai ke ze, ngai ri ke ge bang ge zaba, lu ge pa ngai ke chang mak lei, lu ge as, tewsi hang mi ge lei, heu lei a. Ta tewsi mi ne me Hera ne kai nia chi mak lei. Chige anui sam sa hak ze. Tewsi hang ne me, mak ge, a sara nggia sang lei nui. Heu lei na, Hera lei pe zi wang, nggia dai ne bi, nggia dai ne bi leu lei Hera lei. A tewsi lei na nggia la la mak zu, mak ki lei bet dai lei sang lei. Chine anui sam sa ba anui gu speaking language lei. Hera ta ge anui ngiu ra hang. I lei kacheube. Chi pat ra zane, mi kau anui pehî ’nsangne Hera taige connect tew ra kanang lei. Connect tew mak lei na, anui kedei kerei anui ne tewsi lu gum ze, tat lu lei. Chize lungzeu ne tew bam rabe ze, Hera taige lungzeu ne tew rabe ze. Lung i sui, i be sui, sui sia be sui, i be sui sia be sui bam le lu, lungzeu ne tew rabe sui ze, Hera taige connect tew ze, bam ra hangge kanang de lei, chibe rang da. Zai anui ringting ge, anui sui i pa lam ra bambe, dekau heu mei, miramme penui sui ze, Hera zu ntu ze, ntha ze, mak kane, anui ngkeune, anui youthme, ruge, miramme tew nei ze, preaching tat ka example, mai anui preaching tat lei. Hangam ge mak kane, ziemmename dage, bamme tak ze. Preaching tat ka tat kane mi hok chuk, hangsame heu bam, hangsame perunne pechu tew sai kete, tew sat kete bam ze. Aize, Hera taigene anui lungzeu ne tewbe, mak kane Hera taige connect, mak kia kau wangsa mak la leu rei lei kacheube, nang runne ning a bi lei. Mak kane namai, anui gu society ge ai ka kan sui bam ze. Leaderme ne tew ze, tew lum rabe tak tew ze, teleu leu lei, tew wang nei makbe, sui pa mak mak ze. Aize anui pehî ’nsangne, ning tau gai ra lei, nang i hemui gu kebang tew la rei lei kacheube, anui ning tau gai lei. Hemui ne anui zu, hemui ne anui zu zin bam ziegene, nang taige zin bam ziegene, anui sui pa mak mak la leu lei. Aige, Galatia 5 gu 1 ge, anui ngau lei. Lungzeu ne, hangge Khrista ne anui je nripat kai lei de lei. Lungzeu ne tew ra anui zu nripat kai lei kacheu lei. Nka, railangge anui ringting. Chidezai, chidaze sam tibe lau, zai kebang gu guangkam hangge kekeu gai dai ka lau. se lei. Anui lungzeu ne tew ra ra ne anui zu mi pat kai di ze, anui runne anui zu kebam wang kangme, kut ka da di, tua da di, tua da di lei. Chigene anui lungzeu ne Khrista dagene tei bam ra hangge anui kaname leine anui Hera taige tau ze bam de lei, ze rang de lei. Zai, Hera taige deitau lu mak ge, anui pe hi pa, hi pa zai tewbe, misuiyibe thang nung tew, Hera zu tuabe thang nung tew, mak gene, mi lung yipeu thang nung tew, chize anui kedeiperei tew tui la lei, ze lei. Hera dagene lung kesang ze tew lu mak ba ne, chize anui lasting mak gene peting pe ba bam mak la lei, ze lei. Ziegene anui acting gu Christian tew mak ka, acting gu, dekau mei, pa li hezai tewbe gu Christian tew mak ge, anui lungsang gene tew ra hangge, tew de lei, ze du rang da. Hera ne, Hera taige, Tingwang dage anui kanei tew dizai nane, Hera sam kie kat ge, John 8 gu 36 ge anui ngau lei. Hera ne anui zu lungzeu ne tew ze, pa ne tew sing lei, petai ge wang ne pa ne tew sing lei kacheube, sam kie kat pe gene lei. Chidaze, pe na ne ningnui ze lungzeu ne hangge tew gai dizai â, ningnui lungzeu ne tew sing lu lei. Ne, pe gu acting ne tew lu, Khrista ne lungzeu ne tewbe lui lu mak ge, acting ne tew na nang lungzeu ne tew ngam la lei. Izu Hera ne nang chu lungzeu ne tew ra pei ne na, lungzeu ne tew sing lu lei, zebe. Da, zai nalangbe point ge, Hera hangge anui tâtew ra, labour for Christ. Nang i nemai tâtew ze tat ze bambe, kenu kage, anui gu, age anui gu home evangelist pui ne, Hera samkie pei ze bambe samkie, i, kia ta kai ra da, i a gu topic ge i du peu ze bam ziegene, John 9 gu 4 ge, John 9 gu 4 ge, tingbabe luage achu lang gaipeu gu tâ ramme anui tewhimchang ra lei, kemuibe wangmui de lei, mi de tâtewchi lak rabe hi zeu, kacheu lei. Kebabe ting ge, kacheube nu papa ne du rang mi kai da. Kebabe hi ge tâtew ra hangge, Hera hangge tâtew ra kebabe hi ge anui tâtew ra lu ke lei, kacheu lei. Kebabe hi ze tingba kelu zu rang kau su ma lei. Kedeiperei ge ting da gai du gu de lei. Isu kebabe kacheu bane, namai i ne a gu youthsme ramme zu, kelu ge i ne rang kan sui lei. A sam ki tew ze rang bam le, a lung mei wai, a lung tei wai ge rang rang lei anui zu. Anui pum yibe lu tew ra. Ngkeu ne i ne heleu zu rang gai kiebe. Heleume ringting na ra hang ringting a kedui ne kau lei. Mpeumi a, namai i anâu gu lei, anâu gu chang ning gu kereu dei tau da lei. Leu le i youth me zu ngu lu dei, tew ku dau gu lei lei. Leu le heleu ma ne, tingkum 17, 18 gene, heleu chu da, biu ye ke biu kau da, biu ze tingkum kai sa mak mei ma sui, kum kia le heleu mak mei da lei. Zame nu ka nu Vice President, ZBCA gu Youth Department gu Vice President, tingkum 10 changbe, heleu lau na, tingkum 10 ne tingkum 10 na sui, tingkum 10 si ngkai, ngkai ria na, heleu de lei. Ziegene, anui youthme, anui pum yi gelu Hera tâtew lei, kelu ge i ne a kina lei, a kina da, rahang ne hangkat pangsia na ka, tat khang lu tat nei lei zu tat dau lakbe ziemmena lam lei. Chine, kechang zu ne i example tew rang bam lei. Pe pum yi gelu, anui pum yi gelu, anui tew zie tew lu the. Heraki lei wang ma, youth service lei wang ma, youthme worship tat kan rang lei wang ma. Youthme Christmas rang, na keda wang ma lei, Christmas rang leu da gu wang lau. Na lang ma gop sene chize. Chipau kechang lei gu lei wang ma. Dai ya me tat tingmui, dai me tat bam ni di mei. Nra tew neu keu mai a sui, Hera ne ki kai mai a de kau lei na i sa da lau. Ziegene anui youthme keu ne, aige kela pupeume tew dau gu pui de gai ne, leu su anui youthme keu ne. Nang pum yi gelu ze nang Hera tâtew lei, ai rasam kie ge, kebabe ting ge nang tâtew ra lei kacheu lei. Chine kebabe ting ge tew lu mak ge, mui di mai ne i a peu tew mang, i chipau tew lei lei na hang di ga lei lui lei. Ziegene namai anui, aige, namai bam mai ze bamme, a puipeume, bamme a gu youthsme, anui pum yibe lu ge Hera tâtew lu ke lei. Tâ yibe, tewbe ze, anui pum yibe lu tew wai ze bamme ze, kenabe mai ge nang ge reward hetu lam mi lei kacheube, anui mai ma lei. Heraka yibe tew ze bambe leine, nang kum pei ra ge tewbe nchui ge, nang heu ra pei rabe nchui ge, peize nang peize peize tâtew ze bambe, nang hereu ze tâtewbe leine, ging ze lei ze tâtewbe, ngau rau leu su tewbe, nang tewbe leine ze hetu lamui lei, kacheu lei tinggîm ge. Chipau hetu hang lei tew ra da, mak kane anui, Hera benai pengêudibe ge anui bam sam lu ra hangge, anui tâtew mi ze tew bam ke lei, kacheu rang gai da, zai anui revival 160 ge, anui heleu tew bam bam lei. Ngeudibe tinggîm ki wangchang dezai, kacheube lei anui tew bam lei, chipau leu hum ze, pengêudibe tinggîm ki wang ra hangge, namai anui tâ yibe kababe hi ge, anui tâtew lu ma na, chipau ki wangchang ra ba hang na hangge never, mâdau ze tâtew lu de lei. Ziegene anui pum yibe lu tâtew lu ge lei, mak kane, anui lui yibe lu ge, anui ranchibe lu ge, aige rasam kie ge anai ram, aige tening, kiangnam hangge peibe sam kie ge hangge, a gu message ge, i prepare tew ge, tok te bam ziegene, rang han kesie de lei, tingbabe lu ge, nang chu achu tew ra lang de tew gu anui tew mi ze tew de lei. Ngkeu ne anui yutme, anui pum yibe lu ge, nang ranchibe lu, nang tew ngam buibe lu, tat ngam buibe lu ge, anui tâtew mi ze tew ge lei, kacheube. Ngkeu ne namai yutme gu program sang ze bam ziegene, ai na zu hi sie de lei, tâ yibe tew ge lei ge mak ge lei, mak kane nang i ring ze bambe, sau ne a ringting tat leu lau, kacheube anui chi ra hangge nang lei. Nang ringting a ringting ze, hereu se du, temi se du, nang bam zeu ze bam lei. Hereu bam tat mi, bam tat mi leu le, nang ge, o, hebe, zeu ze bam lei ga lau. Chi Hera benai nang connect tew mi tew mak lau, chi si ra. Za Hera benai nang connect tew bam di na, Hera hangge tâtew ra hangge, nang lu tew suk la, tat suk la kat lei. Ziegene anui Hera taige, ngieu lu sua ta si ze tew bam di lei, kacheube. Dui gu lei ga na ki di la lei mi zi mak ga, kau tew lau na, tew bam di mak ziegene, sa yang gu ling, gu ling, gu ling. Nking lei, nking chi lak lei, mi zi mak lei, lei zu, aimena ne rim ze, ya kan gu lei tew mak ze, gu rim zi gu ze bam ziegene. Aimena zu lei, sa ge, rasam ge chang ze bam ziegene, sa mau sa suai bam zai, nking ze bam benai. Anui peu Tingwang ne du, rim ze pei sang ai ze. Chang la ga, zai sa kai ra ge, tew lu ne za, kachibe bam na pei ra na, aimena zu kan.